Kanta pa nagdaydayaw. Santo, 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 Diyos sa napigsa, at kanta kami nga agdaydayaw ket ka. Santo, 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 silaw ken ayat ka, Diyos sa madaya, awaling ganan. Santo, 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 dayawen daka, dagiti sa santo, asang sang kamaysan. Kerubim ken serapim, aparing tumenda, og lubab ken kan, aliuminggan. Santo, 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 awagan daka, dati managosum, gloria iliwen na. Santo, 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 awan pagkurangan, pamnakabati, asigen ayan. Santo, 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 Diyos sa namaswa, langit ken dagat, sisikat idayagdan. Santo, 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 manakabalin ka, Diyos sa madaya, awaling ganan. Idaydayaw yu ti Apo kada kayo anay langitan na parswa. Itanokyo ti dayag ken panakabalin na. Idaydayaw ti dayag na anagan ti Apo agbarin tumeng kayo. Si kakawas iti panagdaydayaw. Kararag tayo. Amami a Diyos, sagyaman kami iti nagpintas nga aldaw ngayon pa mo kada kami amin. Kadagyaman kami Apo iti nakaradkad nga bagbagi mi ket awan Apo ti saksakit mi. Apo Diyos, italikmikan ka, Apo, anyaman, Apo, iti mangmangyari iti ilimi. Tulungan na kami, Apo Diyos, kat si kalaang Apo, iti makaagas, anyaman nga mamaspasamak, iti ilimi. Lord, tulungan mo't iti anak mo, nga iso, ti mangiwaragawag, Apo, iti mensahe ti biyag. Apo Diyos, italikmi aming kin ka, iti aming nga activities mi tatangal daw, itinaga ni Apo Jesus. Amen. Amen.
Naimbag bigat ti amin kakabsat, iti dayto nga gundaway, kit isu iti panakailagip, dagiti minatay tayo, iti dayto nga aldaw, iti bulan, iti November 1. Ket iti dayto nga gundaway kakabsat, iti wagas iti panakailagip da, ket awisen kayo nga agsindi, kadagiti kandila, iti pagtaingan nyo, taawan kayo nga rod ditoy, ket isu iti gundaway tayo, tapno may payan tayo, iti respeto dagiti umununan kada tayo iti daytoy nga aldaw. Kinuna ni Yahweh ken ni Josue, itang aldaw, itan ukka iti matang dagiti Israelita, tapno maamwanda nga adaaken ka, as iti kaadak iti kini Moises. Bilinem dagiti papadi amang awit iti lakasa, iti tulag nga apaman amang tedda, iti igi da kariyan, tumapugda ket agsarding da sa jay. Imbagapay ni Joshua, kadagiti tattao, umayo dinggen ti sao ti Apo Diyosyo. Iti nga aldaw, maamuan nyo nga da kada kayo iti si bibiyaga Diyos, ket idadarupyo, paksyatin nanto dagiti Kananeo, Hiteo, Hiveo, Parizeo, Gergesyo, Amoreo, ken dagiti Jebuseo. Umuno na, umumulasi, ngumda kayo ti lakasa, ti tulag, ti Apo, amin adaga. Pumili kayo asingapulo ket dua alalaki, maysa tunggal tribo ti Israel. Intun tumapog dagiti papadi ang mga awit iti lakasada, ti tulag iti Apo iti amin adaga, agsardeng danto nga agayos iti Jordan, ket agpundon to iti maysa asiso ti danom nga agapoy ti surong.
Panaganan idiket dimakkel ti kariyan. Pimanaw nga ro, dagiti tao, idi makapuanan da tapno balasiwan ti Jordan. Imuno na dagiti pauit da, asi aawit iti lakasa ti tulag. Aparma na timapog dagiti papadi iti kariyan. Nagsardeng anagayos ti kariyan, ket napuno ti danom iti surong, iti syudad ti Adam nga asidig iti Saretam. Si Mardeng anamimpinsan ti panagbaba iti danom, nga agturong iti natay abaybay, ket bimalasiw dagiti lattao iti batog iti Jericho. Bayat ti panagnagnada, iti namagaadaga, nagtalinaed as itatakder dagiti papadi, ang mga awit iti lakasa, titulag ni Yahweh iti tinga ti Jordan. Aging ga ang nakabalasiw da amin. Daytoy iti sao ti Apo Diyos. Napudno, tapno iso taraon ko, Apo, ket mapukaw tiki nadakes ko, ket tagnaken ragsak masarap ko. Ibasa kada kayo iti nasantuan na surat, ang masarakan iti surat ni San Mateo, Kapitulo 20, ken 3, versikulo maysa aging gana iti 10 ken 2, ket kastoy iti maibasa. Kinuna ni Jesus kadagiti tattao agraman kadagiti adalan na, adda kalintegan dagiti mamaestro ti linteg ken dagiti fariseyo, ang mangilawlawag iti linteg ni Moses. Gapuna tungpalen ken suruten yu amin nga ibagada nga aramiden yu. No pay kasta di tultuladen dagiti aramid da, tadida aramiden dagiti isursuro da. Pabaklayan da dagiti tao tinadagsen na karga ngem di da tumulong nga gawit. Aramiden da amin tapno madlaw dagiti tao arelyoso da. Kitain yung ti kaababa ti nakaisuratan dagiti paset ti nasantuan na surat nga adda kadagiti moging ken takyagda. Kitain nyo ti kagayda ti bariboy dagiti kawisda. Magustuhan da dagiti katanukan a lugar kadagiti festaan ken kangrunanan tugaw kadagiti sinagoga. Magustuhan da iti makablawan iti publiko ken maawagan iti maestro. Di kayo paawagan ti maestro agsipod ta agkakabsat tay amin ket may salaeng ti maestro yo. Di yu awagan iti ama, ti siya sinuman dito'y dagag, sipot ta may sa ti amayo sa dilangit. Di kayo mat paawagan iti Pangulo, ta ni Kristo laeng iti Pangulo yo. Ti kangrunaan kada kayo masapol nga iso ti adipen niyo. Ti sa sinuman ang mangitanok ti bagina, maipababanto, ngem ti sa sinuman ngagpakumbaba, maitanok to. Ya po Dios nagbendisyon, iti pan nakaibasa, iti paset, tinasantuan na surat. Amen. Ti sa sao anaragsak, sao ama magbiag. Ti sa sao anaragsak, sao ama magbiag. Sadyang kaibuti ng ating Panginoon, magtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na lang. Tulad ng pagsinag ng gintong araw, patuloy siyang magbibigay tanglan.
adlaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y laging pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon, daluyan man ng pag-asa kung kailang ay hinahon. Pag-ibig mo'y alay sa amin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos. O Diyos, dakila ka, O Diyos, dakila ka, O Diyos, O Diyos. Agyaman tayo iti napintas unay nga mensahe iti kanta nga iso nga impaay ni Brother Jimmy kada tayo iti daytoy nga aldaw. Ket sakbay iti panakaipaay iti mensahe iti biag ag kararag tayo pay. Manakabalin ken managayat nga Dios ipeksami iti panagyaman mi ken ka iti daytoy nga aldaw nga iso nga insagot mo kada kami. Tapno makaipaay kami iti kangatuan na panagdayaw ken ka iti daytoy nga aldaw. Bendisyon nam o Apo dagiti anak mo nga dada kadagiti pagtaengan da makadwami iti daytoy nga serbisyo iti daytoy nga oras. Wenno Ama nga nasantuan ikamatelekmiken ka dagiti saom nga iso nga maiburay babaen iti anak mo iti daytoy nga aldaw. Ket dagiti dawat ken kararag mi babaen iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Maminsan pa'y kakabsat kablaawan kayo iti nagan ni Apo tayo nga Hesukristo. Nga isu iti maidayaw iti daytoy nga aldaw. Iti daytoy nga aldaw ket isu iti pannakailagip dagiti minatay tayo nga iti kanuman sa antayong malipatan dagiti araramid da iti sibibiyag da paylaom. Ket tunggal maysa kadatay iti daytoy nga aldaw ket malagip tayo dagiti tatang, inang, kakabsat, anak ken dadumapay nga asideg kada tayo nga isuda ket umununan kada tayo.
Malagip ko kakabsat kas maysa nga pastor ket adun dagiti anak ni Apo Dios nga naimatangak iti pannakatayda. Wenno sakbay da nga natay ket naikararagak pa isuda. Ket iti kalman ket maysa nga kabsat iti pimusay nga isu nga inkarkaraga nga naikarkaragan iti daytoy nga church ni Ate Nympha Ursua nga isu ket pimusay iti kalman. Ket amok nga ni Apo Dios nagbendisyon kadagiti pamilya nga isu nga pinanawan na. Ket iti daytoy nga aldaw iti maipay nga mensahe ket may papan nga rod iti memories dagiti anak ni Apo Dios nga isu nga umununan kada tayo. Maysa nga nindaklan nga regalo ni Apo Dios kada tayo ket isu iti panangipaay na iti gift of memories. Panaka lagip dagiti ipatpateg tayo iti biag kas kuma iti intayong aramiden iti daytoy nga aldaw. Ket iti daytoy nga aldaw ket ilagip tayo dagiti ipatpateg tayo iti biag wenno dagiti ayaten tayo. Nga iti kanuman ket saan tayong malipatan dagiti baton lagip nga isu nga imbati da kada tayo iti sibibiyag dapay. Ket iti daytoy nga panawen kakabsat nga dati pandemya ket adun dagiti tattao nga isu nga impulang diti biagda gapo iti daytoy nga sakit iti COVID-19. Ket ditoy Pilipinas ket addan iti nasurok nga 7,000 nga tao nga pimusay gapo iti daytoy nga sakit ket addan iti anganganin nga 4,000 iti nakaptan iti daytoy nga virus. Ket daytoy kakabsat nagtitinulong tayo nga mangidawdawat ken ni Apo Dios nga sapay kuma tamalusaw daytoy nga virus ket awanen iti aglawlaw tapno agsublin iti kinanormal iti panagbiag tayo kakabsat. Ken kastamot iti daytoy nga aldaw adda iti bagyo napigsa nga bagyo nga umay iti daytoy nga nasyon tayo iti Pilipinas. So idawdawat tayo nga sapay kuma nga awan iti madangran iti iumay daytoy nga bagyo iti nasyon tayo. Iti nasantuan a Biblia ket saritaon na iti may papan kadagiti anak ni Apo Dios nga isu nga pimusay babaon iti imatang ni Apo Dios. Kakabsat, the Bible is a book of memories. Nakaisurat ditoy dagiti tattao nga naitalok iti biagda ken ni Apo Dios nga aging gana tatta ket isupay laong iti pagsasaritaan tayo, pagtutungtungan tayo kakabsat. Ket iti paset ti nasantuan na surat, ket saritaon na. Iti may papan kadagiti tiyempo. Nga kunana adda ti tiyempo iti amin a banag kakabsat. Nga intuding iti Dios apan nakapasaamak ti amin a banag ditoy lubong. Ket naituding itangatawan nga adda iti pandemya. Ituding da iti kakabsat. Gaputa kunana ditoy. Ituding na ti tiyempo iti panakainak ken ti tiyempo iti panakatay. Tiyempo iti panagmula ken tiyempo iti panagparot. Tiyempo iti panagpapatay ken tiyempo iti panagagas. Tiyempo iti panagreba ken tiyempo iti panagbangon. Ituding na ti tiyempo iti panagladingit ken tiyempo iti panagragsak. Tiyempo iti panagdungaw ken tiyempo iti panagsala. Tiyempo iti panagurnong ti bato, ken tiyempo iti panagiwara. Tiyempo iti panaginarakop, ken tiyempo iti panaginadayo. Intuding na ti tiyempo iti panagbirok, ken tiyempo iti panagpukaw. Tiyempo iti panagidulin, ken tiyempo iti panagibeleng. Tiyempo iti panagrakrak, ken tiyempo iti panagtarimaan. Tiyempo iti panagulimok, ken tiyempo iti panagsao. Ikedeng na ti tiyempo ti ayat, ken tiyempo ti gura, tiyempo ti gubat, ken tiyempo ti kapya. Daytoy ti kunana, dito'y surat iti Ecclesiastes kakabsat, nga ibaga na iti may papan, kadagito'y ang amin nga banag ang mapasamak, iti Ecclesiastes chapter 3, verse 1 to 7. Ken iti kada tayo amin kakabsat, iti daytoy nga panawen, ket adda dagiti anak ni Apo Dios nga naliday, adda dagiti anak ni Apo Dios nga addan kadagiti
na dumaduma a klase a panubok nga umay iti biyag da iti daytoy nga panawen. Ket iti daytoy nga gundaway adda dagiti kabsat tayo apimusay. Ket masapol nga maikarkaragan dagiti pamilya na tapno maikanda iti namnama, maikanda iti talna, ket maikanda iti liwliwa iti daytoy nga panawen kakabsat. Isuna gapuna adda dagiti anak ni Apo Dios nga mangipaay kadagiti mensahe iti namnama. Tapno kasta dagitoy nga tattao nga isu nga mapanawan ket maikanda iti namnama babaon iti saumot laong ni Apo Hesukristo. Gapot iti sao ni Apo Dios laong iti makaited iti namnama kadatayo kakabsat iti daytoy nga panawen. Kas kunana ditoy surat ni San Pablo iti may kadwa nga Korinto kapitulo 1 versikulo 3 kag gingana iti 7 nga kinunana agyaman tayo iti Dios ti Ama ni Apo tayo Hesukristo when manangaasi nga Ama ti Dios a pagtaudan ti pigsa tayo. Tulungan na tayo iti amin na sagsagabaan tayo tapno matulungan tayo dagiti addaan iti anyaman a pakarikutan babaon iti tulong matlaong nga inawat yu iti Dios. Ta idinto ang nagsagaba ni Kristo agsagaba kami met. Laong nga inawat tayo iti Dios. Ket mairaman kami met iti nawadwad at tulong na babaon ti kaddami ken kuana. Tunggal agsagaba kami, agpaay daytoy iti panakatulong ken panakaisalakan niyo. Tunggal matulungan kami, matulungan kayo met, ket maikan kay iti pigsa, tapno maibturan niyo met asi anos ti sagsagabaen mi. Isu dakkel tinamnamami kada kayo, ammomi nga idinto ang makipagsagaba kayo kada kami, mairaman kayo met iti tulong nga awaten mi. So ti kunana ditoy kakabsat. Ket dumayman dagiti dagiti panubok iti biyag, panakasuot iti pamati tayo. Ket adda ni Apo Hesukristo nga mangpapigsa kada tayo kakabsat babaon iti daytoy nga sauna iti daytoy nga paset tinasantuan a surat. Nga laglagapan tayo nga dagitoy nga patpateg tayo ket umununada laong kakabsat. Anya iti mapasama kalpasan iti pannakatay tayo kakabsat. Ket ipaay ni Apo Dios daytoy nga namnama kada tayo. Ipaay ni Apo Dios iti pannakapapigsa iti pamati tayo. Nga daytoy nga nipatay ket saan nga isu iti pagpatinggaan iti bihag dagiti mamati. No di ket isu iti pangrugyan iti baro nga biyag. Biyag nga perpekto iti sanguanan ni Apo Dios. Biyag nga addaan iti namnama iti pannakaisalakan. Ket awanton dagiti rigat ken saom nga ma-experience tayo kakabsat. Akas ko na ni San Juan, ditoy paltiing kakabsat. Ditoy paltiing kapitulo 20 ken maysa nga kunana ditoy kakabsat. Iti versikulo 3 ken 4 nga kunana nakangegak iti napigsa at timok ang naggapo iti trono. Kunana, agnaodon ti Dios iti sidong dagiti tattao. Makipagtaeng to kadakwada ket isunto ti ilina. Kadwadanton ti Dios ket isunto ti Dios da. Punasen nanto dagiti luwada. Awanton ti patay, ladingit, sangsangit, wenno ut-ut, agsipod, limabasen dagiti umununa abanag. Daytoy ti kunana kakabsat. Ditoy paset iti nasantuan a surat. Daytoy dagiti sasao nga isu iti mangted iti namnama kadatayo nga mamati. Nga babaon iti daytoy insurat pay ni San Pablo iti may papan iti patay ken may papan iti biyag kakabsat. Nga kunana ditoy nga lagligapan tayo amin
nga anak ni Apo Dios. Nga ti ay ti Apo kakabsat ko na kayat mi amaamuan nyo ti may papan, ti pudno may papan kadagiti natayon. Tapno di kay to agladingit, akas kadagiti awanan namnama. Mamati tayo anatay ni Jesus, ngem nagungar matlaong, isut gapuna apatsyen tayo, nga alaon to ti Dios dagiti natay, anag talinood iti pamati, tapno makipagyanda ken ni Jesus, dagiti nagtalinood iti pamati, daytoy iti namnama kakabsat. Nga kunana, iti versikulo 10 ken 5, daytoy iti panrusuro ti Apo nga ibagami kada kayo. Inton aldaw nga yaay ti Apo, datayo as ibibiyag, di dayto ununaan dagiti natayon. Bumabanto ti Apo manipod langit, ket mangegto dagiti tao ti maipukaw a bilin. Ti timek ti pangulo dagiti angheles, ken ti trumpeta ti Dios. Umunanto nga agungar dagiti natay, ang nagtalinood ti pamati ken ni Kristo. Kalpasan na datayo as ibibiyag iti dayta a tiyempo, maurnong tayto ang makikuyog kadakwada, iti ayan dagiti ululep, tapno sabten tayo ti Apo, ijay tangatang iti kasta, kanayon ton nga adda tayo iti denna iti Apo, agliliniwa kayo nga rod, baboon kadagitoy asao. Nagpintas, di ko na nakakabsat, iti versikulo 10 ken 7, nga kunana, kanayon ton nga adda tayo iti denna iti Apo. Ket iti daytoy nga panawon nga iti pandemya, marik nakakabsat, nga naipayan tayo iti panawon, iti panagdawat, iti panagkararag tayo. Ken nikanta iti panawon, iti pamati tayo ken ni Apo Dios. Nga saan tayo nga naaramid kadagiti napalpalabas ng aldaw. Mas lalo nga dumakdakkol, ken pumigpigsa iti panagpamati tayo iti daytoy nga panawon. Gaputa, iti daytoy nga panawon, awan sa bali nga pagkamangan tayo, no dilaong ni Apo Hesus Kristo. Isu kakabsat nga kunana, agliliniwa kayo nga rod, baboon kadagitoy nga sao, nga dagitoy nga sao, nga isu nga iburay mi kada kayo tunggal aldaw, sao nga makaited iti namnama kada tayo, iti daytoy nga panawon kakabsat. Nga ni Apo Dios, isu iti mangted, iti daytoy nga namnama, awan sa bali. Awan sa bali, amang papigsa kada tayo, no di ket ni Apo Dios laong kakabsat. Isu nga anya nga rod, iti aramiden tayo. Iti daytoy ti karit kada kayo amin, iti daytoy nga aldaw. Umuna, awaten tayo ni Apo Hesus Kristo, kas manubot ken mangisalakan tayo. Daytoy ti kangrunaan kakabsat. Ken ti may kadwa, masapol nga isu na laong iti pagserbihan tayo, iti unos iti panagbiag tayo. Nga awan iti makalaped, iti umay tayo ken kuana. Bagyo man, gingined man, ken aduman, nga didigra ti umay, ngem saan ang maikat daytoy nga pamati, nga isu nga impaay ni Apo Dios kada tayo. Ket madaydayaw itinaga ni Apo Hesus Kristo, iti daytoy nga aldaw, ket mangnamnama tayo kakabsat, kas kuna iti paset ti nasantuan na surat, nga kalpasan na daytoy nga biyag, ket makadwa tayon to, dagiti amin nga anak ni Apo Dios, nga umununan kada tayo, ket kunana, ket kanayon ton, nga adda tayo iti denna iti Apo. Ket sapay kuma, iti daytoy nga aldaw, ni Apo Dios kuma, iti agbendisyon kada tayo amin, iti intayo panangilagip, kadagiti amin nga minatay tayo, nga isuda ket nangibati, kadagiti napipintas, nga pakalaglagipan iti daytoy nga panawon, agkararag tayo kakabsat. Naindaklan ken man nakabalin nga Dios, iti daytoy nga aldaw, ket umay kami ken ka o Apo nga agyaman ken ka. Ken malagip mi dagiti anak mo Apo nga umununan kada kami.
Agyaman kami iti pamati nga isu nga impaayda kada kami o Dios. Pamati nga isu ti mangipaay iti napintas nga biag kada kami. Wenno ama nga nasantuan, malagip mi dagiti tatang mi, inang mi, apong mi, kakabsat mi, dagiti anak o apo, nga pimusay babaon iti pamati. Ket iti daytoy nga aldaw, dagitoy nga nasindihan nga kandila, ket iparang na o apo, nga iti kaano man ket saan mi nga malipatan dagiti inaramid da. Wenno ama nga nasantuan, itultuloy mi nga daydayawan iti nasantuan anagan mo, iti daytoy nga aldaw. Ken pakikiasi mi o apo Dios, asapay ko ma, taglepasen daytoy nga imay nga suot wenno daytoy nga pandemya nga imay iti tunggal nga nasyon. Ikarkaragan mi dagiti anak mo o apo nga agsagsagaba gapo iti daytoy nga pandemya. Sapay ko mao apo ti agtultuloy iti panangipaay mo, panangidalan mo kadakwada iti daytoy nga panawen. Ket apo Dios, bendisyonam kaditi nasyon mi o apo. Kang runana iti daytoy napigsa nga bagyo nga imay o apo. Ilisim ti peggad dagiti anak mo o Dios iti daytoy nga panawen. Ket sapay ko mao apo babaon iti kaasim ken pannakabalin mo awan iti madangran iti daytoy nga umay nga bagyo. Ket apo Dios, bendisyonam kadi dagiti amin nga anak mo iti daytoy nga aldaw iti inda nga panangipaay iti biagda tapno agdaydayaw da ken ka. Ket apo Dios pakawanen na kami kadigiti adu nga nagbidutan mi iti sangwanam. Ken ikarkaragan mi dagiti amin nga anak mo apo nga agselebrar iti panagkasangay dagiti daytoy nga aldaw. Ken kastamet o apo dagiti agselebrar kadigiti wedding anniversaries da o apo Dios. Bendisyonam dagiti amin nga anak mo nga adda dagiti celebration da iti daytoy nga aldaw ken iti daytoy nga bulan. Wenno ama, ikamatalik mi nga rod ken ka daytoy nga in kami nga aramiden iti panangilagip ken oray pay iti panakipaay iti Santa Komunyon iti daytoy nga aldaw. Madaydayaw ko o apo iti daytoy nga oras. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi babon iti nagan ni apo mi nga Hesukristo. Amen. Ti apo at da kumakada kayo, Kastamet ken ka. itangad yu dagiti puspuso yu. Ti apo iti amin na biag, imaya nakipagyan kada kami. Nangagas ken ang isuro kadagiti tattao. Nakipangan kadagiti manang basol ken nagunod nang agpaay ken ka. Ti baro a tao babaen ti danom ken espiritu. Nakita mi ti dayag na nupay kasta nagpakumbabaga po iti panagtulnog iti pagayatam. Si ayat ng mawat ken patay iti krus. Babaen iti papatay na, winayawayaan na kami iti panakabalin ni patay. Babaen ti panagungar na, itden na kada kami iti biag nga agnanayon. Iti rabi iya panangten iti bagina ngagpaay kada tayo, nangala iti tinapay. Idi nakapagyamanen pinisi na iti tinapay, ket inted na kadagiti adalan na ket kinunana, alayon nyo, kanen nyo, dahil iti bagik ang mapisi gapo kada kayo, iti kalpasan iti panangrabii inalan iti kopa, nagyaman may paay kada tayo, inted na kadagiti adalan na ket kinunana, uminam kayo iti daytoy dakay amin, daytoy ako pa iso ti baro at tulag, ti darak amay bukbuk, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado, agpaay ti panakapakawan dagiti basbasol, no kanenyo daytoy tinapay, ken inumenyo daytoy kopa, mapabaro iti kapadasan tayo, iti kaadda ni Kristo kada tayo, iti umay na, iti maudi a panagbaligi, agkararag tayo.
Iti Isasango mi, iti lamisaan mo, Diyos, saan kami ngagtalek iti bukod mi a kinalinteg. No dikit iti mabubos nga ayat mo. May ka magsipod tamo mi at ilaw pamuspusan, tapno agbyag kami, ken masarakan mi, ti mataginayo na panakapnek. Isu ti panagtalek mi ken ka. Sapay ko mat, ti panaglakam mi, ti daytoy sakramento, makatulong ti naimbaga panakaamu mi ken ka. Mangipalagip kada kami ti panagbiag nga daan ti naurnos sa panakaawat, iti pudno a kinatao mi, itinagan ni mangisalakan. Amen. Amen. Iti daytoy nga panawan kakabsat, isu ti panaglakam tayo, da kayo nga nangisagana iti komunyon, kadagiti pagtaingan nyo, ket may maysa tayo iti daytoy nga aldaw, itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Mangalak iti tinapay a simbolo ti bagi ni Kristo. Kanubinom kayo ti kopa, a simbolo ti dara ni Kristo. Agkararag tayo. O Diyos, ited mi iti panagyaman tadaka kadakam, iti Itiyempo ti komunyon, na ikat ti anyaman na panaglalasin, na irugi ti baro panakakadwa. Itdem kadakami ti panakilangan-langan ken Kristo, isu nga imay tapno agserbi kadagiti tattao. Itdem ti grasya ken panakabalin nga agpay kadagiti amin at tiyempo. Itdem ti regsak ti panakabalin mi nga anak mo, ken panagtulnog iti pagayatam. Itinagan ni Hesus Kristo. Amen. Ti panakaala iti sagsagot ket makita tayo ta screen tayo dagiti bank account tapno kastaket mai-deposit tayo dagiti offerings tayo damot iti GCash nga naka-account ket ita tayo nga iti amin nga deposit tayo katapno ti papagamit iti ministeryo tayo. To'y sagot ngayon mi, nagtawad at kukwat, italag mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. Kararag tayo? Paminsan man apo ket pagyamanan mi, amin nga parabor nga offerings nga impai ti anak mo. Kat apo Dios isubliyo iti bendisyon nga gapo kadakwada, kat kastamot apo nga dagitoy nga offerings kat mausar iti nga duma-duma nga ministeryo iti church mi. Agyaman kami apo, dagitoy iti kararag mi, tinagan ni Apo Jesus. Amen. Naimbag at bigat tayo amin kakabsat, ket iti dahi tingal daw, ket makipagrik na tayo, iti family na atin Limpa Ursua, iti papusay na, iti napalabas ngal daw, ni Apo Diyos ko may tagbendisyon, ket iti amin nga pamilya na, iti dahi nga gondaway. Ken kastamot nga kablawan kay amin, nga kasangay iti dahi nga lawas, ni Apo Diyos ko may tagbendisyon, kada kayo Apo, madaydayaw iti nagan, ni Apo het Dios baboan iti panagkasangayo ken panagselebraryo kadagiti kasar anibersaryo yo kakabsat. Ket ito no umay nga Domingo no kayat yo Apo dagiti umay ditoy tapno agkikinita tayo ket mabalin. No lakit ti ket umay kayo nga itugot yo ti face mask, face shield
kenda dumapay nga in kayo nga panangisagana. Ket ni Apo Diyos ko may tagbendisyon, iti tunggal maysa kada tayo, iti daytingal daw. Ket kakabsat, ni Apo Diyos ko may tagbendisyon, iti tunggal maysa, iti intayo nga panagdaydayaw ka ni Apo Diyos. Madaydayaw ni Apo Heso Kristo. Aramiden na kadua po, kas mayalubong tinaken mo, tasikat ng pen, dito'y biyak ko, si urayakin, di kayat mo. Agrahe makiti sangwana, kasasaad ko imatangan. Basun ko di ugasang, tapno dumadang, lusday to'y biyak. Siksikalatin unda sa po, amang natal na apuso, makaagasing tinasakto, ken mangpunasi ladingit ko. Pagbalinen na kadua po, anatulnog nga adiben mo. Espiritu itdem kanya, ketagitwaem kadaytoy agkararag tayo manakabalin at Dios. Ipeksami ti panagyaman mi ken kay ti daytoy nga aldaw nga isong ensagot mo kada kami. Indrugimi daytoy nga aldaw apo tapno daydayaw da ka wenno daytoy nga bulan iti November. Ket adda kami iti sangwanam ita o Dios tapno ipay mi ken kay ti ngatuan na panagdaydayaw mabuan iti panangipaay mi ti saom ken kastamot ti panangipaay ti mensahe ti kanta ken ti panagbalin dagit anak mo apo nga instrumento tapno kastaket agbaligi daytoy nga aldaw tiin kami nga panagserbisyo. Wenno Ama, agtultuloy kami nga dumawat ken kao apo nga sapay kumao Dios iti daytoy nga tiempo nga adda di digra adda dagiti pandemya ket da kami amin nga anak mo apo ket sapay kuma ta sikaw apo iti mangisalakan kada kami. When o mga nasantuan, tultuloy mingi karkaragan, dagiti aming anak mo, karunan dagiti OFW, nga daday yung balasiw taaw, ikararagan mi o apo Diyos, karunan dagiti anak mo, awanan ti trabaho, at sapay ka di o apo, tasikay ti mangipaay ka dagiti kasapulan da, mabon madlaan ka dagiti instrumentom, iti nagijay nga lugar, wenno nasyon. When apo Diyos, ikararagan mi ti Knox United Methodist Church, agtutuloy ka di iti panakaipaay dagiti mensahe, tunggal aldaw ti Domingo. Ken kastamot nga ikararagan mi dagiti kamkamang mi, kangrunan ti Ilocano o apo, kadagiti lugar nga isong ayanda, kadagiti pagtaingan daw apo, nga kadwa mi isuda iti daytoy aldaw. When o Ama, agyaman kami, iti kastalaunay a panagayat mo kada kami, nga inted mo ni Apo Heso Kristo, tapno da kami nga mamati, saan kami nga matay, no di kat matdan kami, iti biyag ngagnanayon. When o Apo Dios, daytoy tinamnama nga iso nga nipaay kada kami, dagiti nga sasaom, amang papigsa kada kami, tinaldaw, apan nakipagnami ken ka. When o Apo, kasyan na kami, tulungan na kami kadi o Apo, ken pakawanan na kami, kadagiti adu nga nagbitutan mi iti sangwanam. Dalusan na kami nga rod o Apo, iti daytoy nga oras, ket si kalaong kadi iti agari iti biyag mi. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi, babuan iti nagan ni Apo mi Heso Kristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen.
ket ita awaten tayo tinaindaklan nga ayat iti Diyos Ama, babon iti anak na isu ni Apo Isu Kristo nga isu ti dalan, isu ti pudno, ken isu ti biyag. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kuma iti awaten ti tang awan patinggana. Amen. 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 Aday dayaw itinagan ni Apo